Bon apremidi tou bann internot, bon apremidi tou bann oditer. Nou retrouv nou zordi dan lemision Friday Politics. Kouma ankor enn fwa mo rapel li, zot pou remarke, Bhai Habib pa avek nou. Li touzour an konvalesans e nou kapav dir zot ki avek so permision, li'nn dakor pou partaz leta de so lasante. Li finn sibir enn ti operasion sirizikal set apremidi. Hopefully, li recover o pli vit e nou espere nou trouv li dan studio avan le 10 novam, biensir. Set apremidi, mo ena leplezir, mwa mem Jasvin, ena a me kote Michael Sik-Yuen, ki kandida de l'Alliance du Changement dan la sirkonskripsion nimero 17. Michael Sik-Yuen, bon apremidi. Bon apremidi, Jasvin. E Michael Sik-Yuen, mo pou koumans lemision avek enn kestion ki mo panse ki tou dimoun pe poze depi se matin. Eski nou touzour dan enn demokrasi apre seki inn arive gramatin? Anfet, depi bien lontan, Moris pe gouverne dan enn fason kot nou trouve ki ena enn gouvernman ki pe fer diktatir ar lepep. Li sagrinan seki pe pase. Ou kone, lontan, kan ou konpar Moris, kan bann etranze get Moris, sa bann dimoun la dir, Moris, se enn pei afrikin, se enn model sa. E azordi, tou dimoun ki nou kone aletranze, zot riy Moris. Zot dir nou vinn enn repiblik bananier. Zot dir sa pei la pe gouverne dan enn fason vreman diktatir. E se lagout dlo ki sorti depi lavaz, kot se enn zafer ki pa ti bizin arive. Koup internet, ralanti internet, defann dimoun get rezo sosio, mo panse li pa korek. Me enn sans ena VPN. Donk, depi se matin, boukou dimoun pe download bann VPN e li pe revinn normal. Donk, pou sertin dimoun, e sertin dimoun pa konpran tro VPN se kwa, me mwa, mo pou met an plas enn desk dan tou nou bann reynion politik ki nou pe organize dan Curepipe, kot nou pou met plizier personn pou ed bann dimoun download VPN. Donk, an kelke segonn, sa bann dimoun la pou kapav download VPN, zot lavi revinn normal. Me si nou interpret li dan enn lot sans, stratezikman, sirtou dan kanpagn elektoral, Michael Sik-Yuen, ou dakor avek mwa ki sa move ki bann la fer gramatin la, se dipin beni pou l'Alliance du Changement? Ou kone, kan ou get sa, savedir zot fini trouve zot dan move direksion, E zot pe sey, kouma dir, zot dan dezespwar, anfet. Zot pe sey trap tou mwayin, tou posibilite posib ki zot pe gagne, zot pou seye. Me mo panse azordi, sirtou seki finn arive, avek seki finn arive se matin, lepep morisien fini pran zot desizion. Mo kapav dir ou ki mwa, mo konn dimoun, mo konn sertin dimoun ki zot ti pou vot bann vot kase, kouma dir, hein, swazir, pick and choose. Ki pa ti ankor sir, wi, pa ti ankor sir. Me avek seki finn arive se matin, mo kapav dir ou, parski mo'nn zwenn de trwa dimoun se matin, zot dir ki avek seki finn pase se matin, zot nepli ena lintansion pou vot, kouma dir, fer bann vot kase, zot pou vot kareman Blok. E mo panse, si ou tenir a ker ou pei, si ou pans ou zanfan, lavenir ou zanfan dan sa pei la, ou bizin retir sa gouvernman. Ou antan ki sitwayin, Michael Sik-Ken, antan ki enn dirizan politik, ou kandida la depi 2010, eski ou ti panse enn zour nou pou ariv a sa nivo la dan nou pei? Ou kone, kan mo pe get seki pe pase dan sa pei la, ou kone, mo soke de pli an pli. Kouma dir, li nepli ena limit. E a plizier repriz, sa gouvernman inn depas laliny rouz. Donk, mo panse zot bizin resezi zot. Kone, politik sa. Ariv enn moman, lepep pa le ou. Mo ti dan gouvernman. Ou manda ariv a term, wi, enn moman. Mwa, mo ti dan gouvernman avan. Me an 2014, nou perdi eleksion. Nou'nn ale. Ay. Nou aksepte, kan ariv ler, lepep pa le ou, ou bizin ale, parski li bon de tanzantan ena sanzman. Parski lepep anvi kanmem ena bann nouvo dimoun vini, ena bann nouvo dimoun, bann nouvo lide met an plas, e zot anvi zot pei kanmem respire. Parski depi seki ou pe trouve depi kelke tan la, me vreman pa fasil. Depi disolision Lasanble, mo panse dimoun koumans gagn boufe der. Zot santi zot pe respire. Right? E depi Nomination Day, mo trouve mayonez la pli monte ankor, dimoun, kouma dir, ankoler. Zot pou vote avek koler. Me seki finn arive se matin avek, kouma dir, linternet, kot pe koup rezo sosio, be sa, dimoun plis ki anmerde sa kou la. Me la, ou pe dir ki ena sertin laliny rouz ki'nn fransi, li pa dat de zordi. Nou finn trouv depi bien avan. Bien avan ki ena bann move ki zot finn fer. La, ena bann fort rimer ki pe sirkile a lefe ki ena enn posibilite ki ranvway eleksion zeneral dan Moris. Eski ou panse nou kapav ariv sa lextent la, a ler aktiel la, kan nou pe koze? Ou kone, kan ou pe get tou seki pe arive, tou e posib dan sa pei la. Me lepep morisien bizin res kalm. Bizin pa rant dan sa piez la. Nou, nou bizin zis atann le 10 novam, nou al vote. E osi, mo pas enn mesaz a tou bann dimoun. Nou bizin osi konvink bann de trwa dimoun ki reste, ki ankor pa sir, kifer, le pourkwa bizin met sa gouvernman la deor. Donk, li dan lintere tou Morisien pou al dan sa direksion. E pou revenir a lakanpagn elektoral, Michael Sik-Ken, zot ti demar zot kanpagn avek enn gran miting du lansman a Curepipe. A ce qu'il paraît, c'était un démarrage en trombe, si nou kapav dir. Mem enn leaders politik ti tre satisfe, y compris le Dokter Navin Ramgoolam. Ou personelman, eski ou ti pe atann pou gagn sa response la? Mo ti pe expect, hein. Pou mwa, kanmem, mo bizin dir ou ki mo fer plizier meeting sur la rue Châteauneuf, e mo kapav dir ou ki nou abitie preske tous labank MCB, right, preske lor lakrwaze. E mo ti sir ki nou pou depas lakrwaze. E mo panse, dayer mo dir sa mo de kolisie, si bann bis ti pli bien kanalize ver Larout Rwayal, nou ti pou depas stasion lapolis. Ti pou ankor plis dimoun. Non, bann dimoun la ti la mem. Selman, zot ti eparpiye partou. Enn bon nonb de personn, mo konpran, plis ki 3000 dimoun ti dan lakour lotel de vil. Ok? E ti ena anviron plis ki 3, 4000 dimoun inn al direksion Salafa. Kifer? Kan bis pe fer bann dimoun desann, tou bann bis ki pe rant dan Curepipe pe fer bann dimoun desann anviron depi lagar. Ok? Donk, savedir tou sa bann dimoun la desann lor Châteauneuf, deryer le podium. Be ariv enn moman, lafoul la nepli bouze parski Chateau Neuf ti deza ranpli. Savedir, si sa bann dimoun la, olie ti desann deryer podium, li desann devan podium, 100 % nou ti pou depas stasion lapolis. Ou panse sa finn amenn enn mesaz kler a lalians di gouvernman ki petet a se moman la inn realize ki, parski kan nou gete, li elokan, li invresanblableman vre ki ti ena enn mare imenn pou le meeting du lancement. Ou panse sa finn amenn enn signal for o gouvernman pou dir, pou fer zot repans zot stratezi petet? Donk sa finn avoy enn signal for o gouvernman, me osi a bann dimoun ki pa ti ankor kone ki pou fer. Ok? Sertin dimoun zot asiz lor fence, kouma nou dir, they sit on the fence. Apre zot get tonbaz, hein, apre zot al la. Me mo kapav dir ou ki nou, de o debi, nou ti konfian. Nou ti konfian e nou bien kontan kan bann leaders finn swazir lavil de Curepipe pou le meeting du lancement. E mwa, mo kapav konfirm ou ki mo konn boukou dimoun ki pa abitie al meeting dan Curepipe. Zot finn ale. Right? Zot finn ale pou sa meeting la. E boukou ladan, zot dir, zot pou marse depi kot zot, parski pou gagn problem parking. Me tou finn pas tre korek. E mo panse, 10 an, sa lepep la inn soufer, nou res selman 10 zour mintnan. 10 zour pou delivre sa pei la. Nou pou vinn a enn kestion tre, tre inportan, Marc Sik-Ken, ou finn anrezistre oumem antan ki kandida de Lalians di Sanzman. Nou remarke ki dan lalians di gouvernman, pena okenn kandida de la kominote sino-morisien. Ou antan ki enn manm de la kominote sino-morisien, kouma ou reazir par rapor a sa desizion de lalians di gouvernman pou pa met okenn kandida sino-morisien, ki enn premie dan nou listwar politik, ki enn premie dan nou... Mo panse se enn mank de respe anver la kominote sino-morisien de ne pa met enn kandida. E dayer, zot ena trwa, kat dimoun kot zot ki ti pe deza travay, koumsi dan le sirkonskripsion, zot ti lor terin, e mo ti pe trouv zot tre, tre aktif dernieman, ziska 1er me, bien aktif, ti retir dimoun, al meeting, mo trouv zot al lamer, kifer? Zot met dan Facebook, hein, lor rezo sosio, tou sa nou trouve. Donk, tre aktif, ziska tou dernieman, ziska nomination day, lerla nou trouve ki pa finn met personn. Pou mwa, se kareman enn mank de respe, enn mank de respe anver la kominote sino-morisien. Mo panse ninport ki parti politik bizin pa al dan sa direksion la, parski kanmem, Lil Moris, se enn pep kot ena plizier kominote, enn kominote arkansiel, e dayer, nou tou respekte nou kamarad. Fode pa bann parti politik kre ladivizion. Right? E mo panse ki li ti primordial pou ninport ki parti met omwin enn personn de sak kominote. Me ou permet mwa fer enn ti parantez, Marc Sik-Ken, nou pou remarke ki dan Lalians di Sanzman, ena ou avek Karen Foukune-Bacha, ki de kandida de la kominote sino-morisienn. Me nou fer enn ti parantez pou rapel ki an 2010, ou ti anrezistre oumem antan ki popilasion zeneral, ou rant dan le parlman antan ki best loser sou le kota de la popilasion zeneral. Eski ou pa krinn ki zordi zour, petet le gouvernman ou bann opozan politik pou vinn fer enn kanpagn pou dir ou, ka sa aranz ou deklar popilasion zeneral, ka sa pa aranz ou, ou deklar sino-morisien? E dan le kontex aktiel, kan nou pe get li, kouma mo ti pe dir ou taler la, nou ena zis de kandida ki reprezant la kominote sino-morisienn dan de gro blok, li trouv zis dan Lalians di Sanzman. E li for probab ki zot ena pli gran sans pou eli sa lane la. Me eski, kouma mo dir ou, eski ou pa krinn lefe ki ena enn kanpagn de bann opozan politik pou vinn, par rapor a ou swa set ane si de ou kominote ki ou'nn deklare? Ou kone, larezon ki mo ti swazir seki mo ti fer an 2010, se tou sinpleman mo pran mwa kom enn Morisien. Ok. Dayer, bann leaders pa ti okouran. Bann leaders konserne pa ti okouran ki mo ti mete. Kan finn ariv ler, zot kone. Me selman an 2014, an konsiltasion avek le leader, lerla zot dir mwa, me c'est mieux de mettre Sino-Mauricien. Me ou permet mwa, mo persiste, mo pou insiste lor la, an 2010, kan ou fer sa, eski at the back of your mind, ou ti ena, ou pe fer sa avek lintansion ki efektivman... À aucun moment. Aucun moment. À aucun moment. Parski la, nou trouve kouma Roshi Bhadain ki pe prezant li kom Premie Minis, me li anrezistre li antan ki enn kandida de la popilasion zeneral. Ki inpe, nou tou nou konpran, nou pa bizin mont lopie ki fer li fer sa. Akoz sa, mo demann ou, eski an 2010 ou... Non, pou mwa, a okenn moman, me seki mwa, mo kapav dir ou, mwa, mo ti pe pran mwa toukour kom enn Morisien, hein, mo pran mwa kom enn Morisien. A long term, mo panse bizin arete sa. Savedir, kan ou al La Réunion, zot tou Réunionnais. Kan nou al, dizon nou ayer, hein, dizon nou dan Kanada. Tou Morisien ki ou trouve, ou enn Morisien. Enn Morisien. Ou pa bizin sa nana Indou, sa nana Sinwa, sa nana Kreol, sa nana Blan. Non, nou pa koz sa ditou kan nou deor. Me mo panse nou bizin vinn koumsa. Ou panse nou bizin arete ar sa zafer deklar kominote kan ou poz kandida? Mo panse, mo panse, wi. E mo panse pou arive enn zour, les letan evolie, les letan fer so zafer. E pou revenir a lakanpagn elektoral, Michael Sik-Yen, ou finn eli an deziem pozision an 2019, deryer Steven Obeegadoo, ki ti dan lalians MSM. Apre 5 an o parlman, eski ou panse ou'nn fer ou maximum, ou ena le santiman di devwar akonpli anver ou bann mandan ki'nn vot ou an 2019? Mo panse, wi, mo'nn fer seki bizin fer. E dayer, kan ou pou trouv rezilta la, apartir rezilta ou pou trouve, be, bann mandan finn bien satisfe. Atann rezilta dan 10 zour, nou pou kone. Petet set sezon, ou ena lintansion sanz bann rezilta, vinn inpe pli lao? Non, sa nou les li dan lame lepep, hein. Me di moman ou eli, right, ki li premie pozision, deziem pozision ou trwaziem pozision, ou deza satisfe. Di moman ou pa eli, savedir ou pa'nn fer ou travay. Lepep pa le ou. Donk, vwala. Ou pa enn nouvo dan politik, Michael Sik-Yen. Ou finn koumanse, ou'nn rantre avek le PMSD de Xavier-Luc Duval. Apre, finn ena enn kasir. Dayer, lot fwa la, mo ti pe ekout enn emision. Xavier-Luc Duval tret ou de enn vander. Ki ou ena pou reponn a li? Anfet, premierman, mo finn integre le parti PMSD an 2005. Epi, kan mo ti minis, mo finn, ou kone, mo zer mo minister kom enn dimoun dan le prive, kom enn konpagni prive. Savedir, kot bizin fire dimoun, mo fire. Ok. Ok? Me kan mo finn fire inpe dimoun, li pa'nn kontan. Ok? Savedir, ou pe dir nou, alepok, kan ou ti dan PMSD, ou minis, sou le gouvernman de Navin Ramgoolam, ou pran bann desizion, ou pran bann sanksion kont bann dimoun ki ti pros ar li. Donk, mo hire and fire. Me kan fire, li pa kontan. Ok? So bann pros sa. Me anfet, zame, a okenn moman, li pe fer erer. A okenn moman, mo finn kit le PMSD. Ou kapav Google an plas la, ou tap mo nom. Le 30 desam 2013, le PMSD ti ena enn biro politik, zot finn met mwa deor. Ok? A okenn moman, mo finn kit PMSD. Se le PMSD ki finn met mwa deor. E azordi, mwa, mo trouve, e osi lepep morisien trouve, pli gran vander, vander di siek, se Xavier Duval, ki finn vann lepep, ki finn al ar MSM. Nou pou get rezilta la divan. Ou ki konn li, ki petet kotway li politikman e ainsi antan ki minis, antan ki lider, ki, selon ou, explik se swa? Parski tou dimoun pe trouve ki bizin fer larezistans a lalians di gouvernman. Xavier Duval ti la, ti dan lalians lopozision, li ti pe diskite ansam ar Ramgoolam, ou ki konn li inpe personelman, ki kapav pous li pou pran enn desizion parey, ki sertin mem kalifie de swisid politik, seki li'nn fer zordi? Ou... Mo panse ou bizin demann li. Mo pa dan so latet. Non, me ou kone, Xavier Duval, Xavier Duval, kan ou demann li, seki li anvi reponn, li reponn, seki li pa konpran, ou konn sa inpe pli bien ki nou. Li pou difisil pou mwa dir ki ti ena dan so latet. Right? Me vomie ou demann li. Non, ou pa panse, li pa interes mwa seki li ena dan so latet, si. Parski kanmem, kouma ou pe dir, ena boukou dimoun ki trouv sa kouma enn traizon, enn volfas, se kareman pou pran bann piblik o depourvi. Kan ou fer lider lopozision pandan 4 an, enn sel kou, ou somey kase, ou tou inn vinn bon, tou inn vinn korek, MSM revinn prop, rerant MSM, e zordi pe fer kanpagn avek le MSM. Vwala. Ou panse li pou pey sa dan eleksion? Le 10, nou pou kone la. Le 11, nou pou gagn rezilta la. E o nivo de Lalians di Sanzman, nou trouv ki ena enn dinamism ki finn pran. Sertennman demin, dimans, seki nou konpran, zot pou nou fer konn bann pos de responsabilite, bann dimoun ki pou okip de bann pos de responsabilite. Eski ena enn minister ki ou partikilierman ou pe sonze, ou... Non, mo kone ou dir mwa se prerogativ di Premie Minis. Wi, premierman, se prerogativ Premie Minis. Dezieman, mo pa demander. Wi. Trwazieman, le pli inportan, se bizin met sa gouvernman la deor. Se sa ki pli inportan. Sa pli inportan. Pou sov lepei. Pou sov lavenir nou zanfan. Pena lot zafer pou fer. Se le pwin le pli inportan, anfet. Pa trwaziem pozision, se premie pozision. Bizin met sa gouvernman la deor. Se sa le pli inportan dan sa eleksion. Enn lot ti kestion petet, Michael Sik-Ken, ena enn fakter ki boukou dimoun pe plegne, kan ou marse dan lari, kan ou zwenn dimoun, kan ou koz ar zot, se lavi ser, le pouvwar dasa de sitwayin. Ou enn dimoun ki involv dan le komers, ou familie avek bann sipermarse, et cetera. Ou antan ki enn dimoun ki involv dan le komers, eski ou kapav explik sa ti dimoun ki dan lari la, li, sa sitwayin lambda la, kouma eski enn sipermarse afis so pri e ki marz li ena? Eski se le sipermarse ki met pri la ser, ouswa li bizin depann lor bann lezot fakter pou ki pri vinn ser? Kouma pri kapav vinn ser dan sipermarse? Anfet, tou seki nou pe trouve, sa bann ogmantasion pri ki pe gagne depi kelke tan la, ena enn sel responsab. Sa responsab la, se sa gouvernman ki pe zer sa pei la. Nou pran lexanp, nou pran pri ero, setadir bann deviz etranzer. Pri ero an 2008, li ti 48 roupi. Kapav cheke ninport kan sa lor internet. 48 roupi 1 ero an 2008. Le gouvernman Travayis resi fer roupi gagn valer. Li desann ziska 37 roupi. Savedir, ant 10 a 11 roupi mwin ser. Savedir, li gagn valer. Me azordi la, si ou tap dan internet, 1 ero, li ant 52 a 53 roupi. Savedir, li sorti 37 roupi, 1 ero sort 37 roupi, li ariv 53 roupi. Savedir, tou zafer ki bann inportater pou inporte, li kout boukou pli ser. Donk, nou roupi, li devalie preske toulezour. Savedir, sak fwa ki enn inportater inport bann prodwi, li vinn pli ser. Pir ankor, pena deviz dan labank. Kan ou al dan labank, ou dir li ou ena enn virman de 20 000 dolar ou 30 000 ero, mo pe dir ninport ki sif, labank dir ou li pena. Savedir enn virman pou aste sa bann prodwi la. Wi. Mintnan, labank dir ou li pou gagne dan kelke zour. Ou bizin rezerve. Me li pran ou inpe pli ser, ok, ki le pri afise. Savedir, olie de 53, li kapav dir ou 54, li kapav dir ou 55. Donk, ou, aster, ou bizin gete, si pa ou bizin li, oubien pa bizin li. Donk, si ou pa bizin li, be, ou prodwi pa vini. Ok? Me alafin, kisannla pey sa? Konsomater. Konsomater ki pey sa pri ser. Donk, se le gouvernman ki responsab. E li, kan bann pri monte, li gagn plis TVA, le gouvernman. Si enn prodwi 100 roupi, li met 15 % TVA lor la, li gagn 15 roupi. Li gagn plis kas li si antan ki... Mintnan, si le prodwi inn ariv 200 roupi, olie li gagn 15 roupi, li gagn 30 roupi. Ou konpran? Me pou tou seki pe vande, li pe pas par miliar de roupi. Right? Donk, an term de TVA, li gagn, li kolekte bann tax enormeman. Apre, li pran sa kas la, li redonn lapopilasion 1000 roupi, 2000 roupi. Me an vre dir, Kan popilasion la pe gagn 1000 roupi, 2000 roupi, li pa pe depans 1000 roupi, 2000 roupi, li pe depans 4, 5000 roupi. Plis ki sa. Sa lepep la pe pli soufer. E li sagrinan kan ou trouv bann dimoun ki travay lematin e manze leswar, pe gagn difikilte pou ranpli lasiet zanfan. Li sagrinan e tous leker dimoun, parski boukou dimoun kontakte mwa. Boukou dimoun kontakte mwa, zot dir mwa, zot ena problem, zot pa pe kapav ranpli lasiet zot zanfan. Me la, mo sey ede. Mo poz ou lakestion la parski, kouma ou pe dir, ena boukou dimoun zordi, zot get li plis dan leterm, ena dimoun panse ki, ah, gouvernman pe donn mwa 20 000 roupi, ena anons 2000 roupi pou fam o fwaye, 5000 roupi pou bann zanfan ki anba 18 an, 20 000 roupi pansion. Eski dan le kontex ki nou ete, sa larzan la, li ena valer zordi, so valer reel? Ou kone, de an 2019, mo trouv Moris pe al dan direksion Madagaskar. E mo bizin dir ou, kan mo finn al Madagaskar, kan ou aste manze oubien kan ou dan enn restoran, trwa, kat dimoun, ou pey enn valer de 200 000 a 300 000 so larzan laba. Aria. Kan ou res dan enn lotel, enn lotel bon marse mem, kan ou konverti li an roupi, ou trouv li bon marse. Me ou pe pey par milion laba. Ok? Se dan sa direksion la ki Moris pe vini. Savedir, ou ena boukou kas dan ou pos, me kan ou aste le prodwi, le prodwi, anfet, pri li vinn pli ser. Vwala, li kout ser. Savedir, ou bizin boukou biye. Pou enn pake dile, a long term, lafason ki sa pou ale, me ou kapav pey enn pake dile 500, 700 roupi. Right? Azordi, ankor dan le, enn tipe mwins ki 200 roupi, non? Dan le 200 roupi. Me a long term, lafason ki sa pe ale, me fasilman 500, 700 roupi a long term. Parski bann la, zot stratezi, zot pena lot stratezi. Dernie 5, 6 an, ou trouv sa mem sa stratezi. Devalie roupi, donn dimoun inpe kas. Anfet, bann dimoun ki pa tro konpran devaliasion roupi, zot pa konpran nou roupi vizavi bann deviz etranzer finn extra devalie. Zot pa konpran sa, zot zis trouve ki larzan inpe plis dan pos. Me anfet, li pa sa, parski li vann pli ser. Mo pe poz ou lakestion la parski la nou trouv, nou koumans tann bann minis sortan ou bann depite di gouvernman ki koumans fer enn kanpagn kot zot pe dir dimoun, si ou vot le gouvernman, si ou ena de dimoun dan ou fami, ou pou gagn, de vie personn pou gagn 20 000 roupi, 20 000 roupi ki fer 40 000 roupi. Apre, zot pe fer an sort ki zot pe vann enn package avek bann dimoun. Ou ki ou ena pou dir a sa bann dimoun ki pe ekout ou zordi la, sirtou bann Curepipiens, ki ou regar ou zete lor sa metod ki le MSM pe pratike zordi la, donn larzan par enn kote e esey aste dimoun la so konfians? Li bon ou poz mwa sa kestion. Avan mwa, mo vinn lor kestion, mo fek zwenn de dimoun la. Ki ti dan, anfin, zot dan gouvernman sortan. Zot dir mwa, avek seki finn arive se matin lor internet, le gouvernman pou perdi 60-0. Pa mwa ki pe dir sa, de dimoun ki dan gouvernman sortan. Aster mo vinn lor seki ou pe dir, pansion. Li bon ou poz mwa sa kestion. An 2019, Pravind Jugnauth finn al dan SVICC, kot li finn dir lor so prosin manda, bann dimoun aze pou gagn 13 500. Mwa, mo poz ou kestion, kan sa bann dimoun la finn gagn 13 500 roupi? Yeah, tou zis, tou zis, resan. Resaman, wi. Savedir an 2023. An 2023, wi. Savedir 2019, wi, pou vinn ziska 2023. Li pa'nn respekte so parol. Plizier lane, sa bann gran dimoun la pa finn gagn ogmantasion. Pri pe monte pourtan, hein, partou. Me zot pa finn gagn ogmantasion. Zot pansion ti lor 9000 roupi. Mintnan, li pe dir ou, li revinn devan bann gran dimoun dan SVICC, li dir lor so prosin manda, bann la pou gagn 20 000 roupi. Li bon dir mwa sa, parski sertin dimoun krwar ki zot gagn li la, la, ki la, an novam, pou gagn 20 000 roupi, e an desam, par dimoun, zot pou gagn 40 000 roupi, e misie, madam pou gagn 80 000 roupi. Se totalman fo. E li dir, lor so prosin manda, li pou parey kouma li ti fer an 2019. Si li pou ena enn prosin manda, si, par maler, Mo dir, si par maler zot pran pouvwar. Mintnan, nou, lekip Lalians di Sanzman, premierman, nou pe dir ou ki bann vev, bann vev, kan zot ariv 60 an, le gouvernman aktiel dir zot, zot nepli vev. Pa gagn pansion vev. Wi, pansion vev koupe a 60 an, zot gagn pansion vieyes. Vieyes, wi. Bann andikape, parey. Savedir, kouma zot ariv 60 an, le gouvernman dir ou, be, ou nepli andikape mintnan, ou gagn zis pansion vieyes. Nou, nou pe dir ou, Lalians di Sanzman pe dir ou, ki ou vev, ki ou andikape, kouma ou ariv 60 an, ou pou gagn doub pansion. Savedir, si pansion 15 000, ou pou gagn pansion vev, me osi, a 60 an, ou pou gagn pansion vieyes. Anplis de sa, tou le lane, sa bann gran dimoun la pou gagn ogmantasion. Parski lavi evolie, le kou de lavi ogmante, donk zot pou gagn omwin dan le 1000 roupi. E ariv enn sertin moman, ziska lafin nou manda, zot pou tous omwin 21 000 roupi 500. E la, ma kestion, nou pe koz avek bann personn trwaziem az, me ki pou sa ti dimoun ki travay, kouma ou pe dir, gramatin pou li manze tanto la, li, kouma ou pans, kouma Lalians Sanzman, ki bann mezir zot pe kont aporte pou ki soulaz omwin sa bann dimoun la pou zot kapav fer zot bann kours dan sipermarse? Ou pou konn li pli bien ki mwa ki zordi ena dimoun ki kan rant dan sipermarse, zot pe bizin kart kas. Zot pa kapav aste zot Alakes. Alakes. Alakes pe bizin retir prodwi. Zot, antan dan Lalians di Sanzman, nou tann boukou mezir vini, me konkretman, kouma eski zot kont atak sa problem? Ena de fason, hein. Ena enn premie fason, nou bizin pans o nivo siblaz, ok? Bann dimoun ki vreman dan le bezwin, tre ba, tre ba de lesel, ki bizin ed zot, dan enn fason kot mo panse nou bizin reflesi dan bann zafer kouma voucher, ok? E dezieman, ena boukou dimoun, zot anvi fer bann ti biznes, ki malerezman, zot gagn boukou blokaz, ok? Ke swa lameri, ke swa dan bann district council, ke swa dan bann village council, ena boukou blokaz. Mwa, mo panse, Minister de Lantrepriz bizin ed sa bann dimoun la. Donk, boukou dimoun pe anvi antreprann, bizin ed zot, kanaliz zot, parski souvan dimoun rod plas dan travay, dan gouvernman oubien dan bann prive, parfwa li ase limite, bann plas limite. Donk, pou sertin ki kapav antreprann, mwa, mo ena kelke lide an tet. Dayer, mo'nn deza dir li pou lotelri, par exanp. Ou kone, lotelri, se enn gran zafer. Savedir, ena boukou bann prodwi ki aste. Sa bann prodwi la servi enormeman dan bann lotel pou manze. E mwa, mo ti pe panse ki nou kapav prodwir li, non? Met bann dimoun lor training pou fer tel lelvaz, ok? E gouvernman, li, li bizin responsab, li donn bann lo de terin de, alon dir, 4, 5 arpan, pa bann individiel, me fer enn lotel, enn group lotel an sarz, fer tel lelvaz lor la, right? E lerla sa lotel la, li an sarz pou aste tou ar sa bann dimoun la. Donk, si ou get bien, si ou fer training ar bann dimoun san ki ou ena sa koudpous ki dimoun aste ar li la, lerla li pou enn failure. Se poukwa ki nou bizin train zot, e lerla sa group otelie aste tou ar zot. Me tou dimoun pou korek. Kouma zot asire ki zot prodwi pa pou al, le biznes est déjà assuré, parski ena deza dimoun pou aste bann prodwi la ar zot. Ou panse, Marcus Iken, nou inport tro boukou de nou bann prodwi ki nou konsome de lexterier? Mo'nn dir li a plizier repriz piblikman ki nou bizin manz maximum plis ou mwin lokal, right? Me pou ariv sa, le gouvernman bizin vini avek bann incentive pou prodwir lokalman. Lokalman, wi. Si nou pa prodwir lokalman, nou kondane pou kontign inporte. Donk, bizin koumans avek enn zoli program, savedir prodwir lokalman avek bann incentive. Dayer, mo ena bann kamarad planter dir mwa, bann planter finn extra diminie, parski zot trouv zot perdi, Parski tou so bann fre finn ogmante. Kout lesans, par exanp. Dan tou pei, pri de lesans pe bese. Bese. Dan Moris, lesans ankor vann extra ser. Donk, le kou de lesans pe touy bann konpagni. Pa zis konpagni, me bann dimoun mem. Enn dimoun ki ena loto zordi, li panse, li vomie li les so loto lakaz. Donk, lavi finn vinn tre, tre difisil. E se poukwa, kan ou get agos e adrwat dan nou Moris, ou trouv tou zenn pe ale. Boukou de zenn pe pans ale, parski zot nepli ena konfians ar sa gouvernman la. Donk, kan ou pena konfians ek gouvernman, ou dir, be, les ou ale, ou pa trouv ou ena sans pou travay dan enn pei kot ou pe trouv tout sort de soz. La, ek sa zafer internet, ki gouvernman pe anpes ou rant lor rezo sosio. Ou kone konbien dimoun pe afekte la? Lor travay, boukou dimoun finn sonn mwa depi se matin. Zot penalize la. Zot, kouma dir, gouvernman pe anpes zot travay parski zot blok rezo sosio. Rezo sosio, wi. Ok? Nou bizin rapel kanmem ki rezo sosio, se enn mod de marketing. Lemond finn evolie. Finn evolie, zot servi sa pa mal, boukou lantrepriz ki servi le rezo sosio. Boukou inportater, boukou bann magazin servi rezo sosio pou zot viv zordi. Donk, zordi, ou ena enn gouvernman ki, akoz eleksion, li trouv so zafer pa bon e li koup partou. Bon, mwa, mo demann sa bann dirizan la, zot bizin resezi zot o pli vit posib. E nou pe koz, nou revinn lor linsidan de se matin, Michael Sik-Yuen, mo krwar dan okenn pei Lafrik nou pa'nn trouv sa. Me kan nou al lor vre rezon de sa, ki nou tou kone, de sa sispansion la se matin, e se petet inpe bann bann sonor ki koumans difize dan piblik. Mo panse ou gagn lokazion ekout li. Eski ou panse, as at now, apre tou seki nou tande, nou ena le komiser de polis ki ankor an pos, nou ena bann avoue, bann avoka ki gravit otour di pouvwar, ki touzour an pos, e ou panse ou, nou dan lanvironnman sin, sirtou dan kanpagn elektoral, nou pe al dan kanpagn elektoral, ou panse nou dan lanvironnman sin par rapor a sa bann seki nou tande dan bann sonor? Anfet, kan bann dimoun pe ekout sa, zot degoute. Dimoun ankoler la. Sertin dimoun ki ti ankor pa pe pran sa kont, zordi zot anmerde. Donk, zordi, dimoun pe dir, zot pe trouv sa 10 zour la long la. Zot pe atann sa 10 zour la termine pou zot al vote. E mwa, vi ki mo a lantenn, mo demann a tou bann dimoun, nou bizin res kalm. Nou res selman 10 zour. 10 an nou soufer. Res selman 10 zour. Nou res kalm. Nou vot avek disiplinn. E nou vot boner pou evit bann trikaz, parski 2019, sertin dimoun kan finn al vote dan lapremidi, dimoun fini pase. Dimoun ti fini vot, vot lor zot nom. Wi, wi. Donk, pa kone ar ki dokiman zot vini, pa kone ki kalite trikaz lor kart idantite kapav ena. Donk, nou poz nou lakestion, si ou pa anvi dimoun vot dan ou plas, al vote boner. Me ou pe evok sa bann problem ki ti gagne an 2019 la, Michael Sik-Yuen, nou panse ki tou bann parti politik konsian de sa, ou mem ou konsian de sa. Eski a zot nivo, o nivo de Lalians di Sanzman, ena enn plan ki zot finn met an plas, ena enn stratezi ki zot finn met an plas, kot le zour kot dimoun pou al vote, zot pou ed sa bann dimoun la, pou evit sa bann problem ki nou ti gagne an 2019 la, parski ou dakor ar mwa, nou kapav koze, nou dir, wi, nou pe tann sa, nou pe tann sa, me at the end of the day, si li revinn parey, ki ale nou pou Mo kapav dir ou ki mo tre a seval lor la. Mo kapav dir ou ki dan Curepipe, mo ena enn komite ki apel Anti-Fraud Committee. Ok. Ok? Mo finn met sa depi bien lontan. Me zis ou dan Curepipe ou sa partou antie sirkonskripsion zot met sa? Pou ayer, mo pa kone, me mo finn dir, ou finn pran mo finn dir lao, nou pre a tout evantialite. Ok? Donk, nou ena nou sistem, kouma nou pou travay. Me mo pa pou al dir li a lantenn pou bann-la kone ki pou Me rapel nou, rapel nou, kouma apel ou, Nou ena enn komite apel Anti-Fraud Committee. Anti-Fraud Committee. O nivo... Donk, se enn komite ki reflesi pou anpes dimoun kokin. Pou, koumadir, nou ferm tou laport. Ferm tou laport, pa donn zot okenn. Parski ti ena maldonn, hein. Mo bizin dir ou ti ena maldonn dan Curepipe. Ou konvinki ki 2019 ti ena maldonn? Pa 100 %, 200 %. Ok? Mwa, mo kapav dir ou, bann bwat finn sanze. Pa 100 %, 200 %. Me boukou sirkonskripsion, inklian mwamem, nou pa finn abitie ar bann trikaz koumsa. So pa'nn port atansion, koumadir. Kan bann bwat inn ariv a destinasion, li kite avek enn sele di Parti Travayis, li rant kot bizin rantre a destinasion san le sele. Ok? Ti ena biro elektoral so sele tou le de kote, me sele di Parti Travayis disparet. Me lelandime, kan ou ouver li, li blok MSM. Donk, sa bann kestion ki mo pou poz returning officer, dayer, nou pou pran randevou ar li, parski zour nomination day, mo ti dir li, mo ti mansionn sa bann maldonn la. Donk, nou pou bizin kone, demin, si enn bwat kit enn lekol e li ariv destinasion kot bizin arive san nou sele, ki nou pou fer? Ki arive? Ki nou bizin fer? Nou bizin fini kone. Efektivman. Right? Parski mwa, mo dir ou, mo'nn zwenn bann dimoun osi. Mo konn dimoun partou, mwa. Zot dir, si zot koze, zot pou al fini kouma Kistnen. E zot konfirme ki dan boukou sirkonskripsion, ti ena sa bann zafer. Efektivman, nou tande ki dan plizier sirkonskripsion kot ena enn mank de sele, me o nivo de la komision elektoral, Avan mo termine, avan mo les ou kontigne poz sa kestion la, ou pa'nn trouve dan enn lekol kot bann biltin ti instale, an ord, ki sa dimoun ki kapav fer sa la? Mwa, mo dir ou, mo dedwir. Bwat la ti ouver, enn dimoun inn gagn enn travay pou met lakrwa avan. Pou met lakrwa avan ferm li. E li pa konpran tou sa la, li, parski li enn etranze aparaman. Donk, li met lakrwa, li instal li. Apre, li gard li laba. Wi. Apre, bann dimoun ki'nn ferm bwat la, pa'nn realize. Me ena enn dikton ki dir ou, Michael Sik-Ken, si zot inn fer li enn fwa, kifer zot pa pou fer li deziem fwa? Me zot pou sey fer li. Nou pa dir zot pa pou sey fer li. Me ki arive demin? Mo poz enn kestion sinp, sinp, Michael Sik-Ken, ou pe dir mwa, ou met anti-fraud team, et cetera, ki for louab, ki efektivman, mwa, premie fwa mo pe tann sa, premie depite ki dir mwa ki efektivman zot finn pran zot dispozision, alor ki tou dimoun pe dir, ena enn krint ki pou ena pou kokin eleksion. Me ki arive demin, la, dan kontex aktiel ki nou ete, nou tou inn trouve, si ou konn politik enn tigit, mo panse, nou tou inn trouve ki ena enn inanimite dan lepei ki bizin tir sa gouvernman la. Atraver bann meeting ki nou trouve, efektivman, response, ena lamazorite ki pe dir bizin fer ale. Me mwa, la question que je me pose, si ou pe dir mwa avek 200 % sir ki le MSM inn kokin eleksion an 2019, mo dir ou ki la, zot pe, dayer, mem Navin Ramgoolam inn dir li, zot pe reprepar pou rekokin eleksion, ki Lalians di Sanzman pou fer si le 11 bwat kase anons MSM inn gagn gouvernman? Nou, nou bizin pran nou responsabilite. Seki mo'nn dir ou, sak sirkonskripsion, bann kandida bizin met lekip ki bizin, stratezi ki bizin pou sirveye. Kone, mo'nn poz plizier kestion o returning officer. E dayer, kan nou pou zwenn li, nou pou liste tou sa la lor papie. Kone, mo lekip, par exanp, zot ena responsabilite pou fer survey lor sak sant de vot. Mo donn ou enn pwin. Zis pou fer ou konpran. Lekol Robinson, par exanp, ena de laport, de gate. Enn back gate ki zame servi. Front gate, savedir gate devan, se par laba ki biltin sorti toultan. Me an 2019, tou dimoun pe atann lor laport devan, kamion fini ale par deryer. Donk, nou, nou bizin nou itinerer. E dan sertin sant de vot, bann polisie finn anpes nou bann zom rant dan kamion. Mo finn fer sa demann la, mo finn fer sa resortir o returning officer. Ki ti ariv sa an 2019. Sertin sant de vot, mo pa dir tou, ki pa finn les nou zom. Li dir mwa ki li pou otorize tou dimoun, savedir tou parti pou gagn drwa, oubien tou lalians pou gagn drwa met enn dimoun dan kamion. Savedir, ou pe dir nou, met enn dimoun dan kamion ki pe transport sa bwat la mem la, dan kamion la mem la, pa swiv li, pa non, me ou kone, tousala finn ariv bann maldonn, e nou bizin aprann depi bann erer ki finn arive. Efektivman. E instriksion ki nou finn done, e fode pa transpor la bouze si nou zom pa ladan. Efektivman. Ok? Donk, nou pou travay lor la. Dayer, nou pou ena avoka partou. Dan tou lekol, tousala, nou pou ena. Donk, nou prepare nou. Savedir, nou kapav dir ki Lalians di Sanzman ena, inn fini pran so bann dispozision par rapor a... Nou pli pre ki 2019, parski 2019, zame finn gagn bann frod parey dan Moris, o nivo eleksion. Nou tann dir ena bann ti trikaz agos e adrwat, me se bann zafer tre sinp. Me sete tre, kouma dir, an term de volim, sete boukou an 2019. E nou, petet, nou ariv preske lafin nou lemision, Mike Cyclone. Nou pou vinn enn tigit lor lavil de Curepipe, kot ou pe poz kandida, ou ti lemer, si mo pa tronpe, ou ti ekip... Mo ti konseye de lavil. Konseye de lavil, apre an 2005 a 2010. Mo ti lemer an 2008 e 2009, enn an. Epi, 2010, apartir 2010, mo ti poz kandida la, ou vinn eleksion zeneral. Wi. Mwa, mo konn bann lavil, antan ki zournalis, mo ti pe fer bann konsey ki ti ena lontan. Zordi, nou nepli tann enn konsey dan minisipalite, ouswa ena enn work committee, et cetera, mem lemer. Ena, ou dir mwa fransman, mwa, mo pa mem kone kisannla lemer. Kisannla lemer dan ki lavil, kisannla konseye dan ki lavil. Wi. Zordi, nou ariv enn ti, kouma ou trouv sa sitiasion la, ou? Kan ou get lavil de Curepipe, e osi bann lezot lavil, sa bann lavil la pe mal zere. Premierman, sa bann dimoun la, zot manda finn expire depi omwin 3 an. Depi 3 an, sak enn an pe vinn dan parlman, pe repous parlman, pe repous zot manda pou enn an de plis, parski zot pe met sa lor Covid. Ok? Zordi, tou dimoun pe marse partou san mask. Nepli ena Covid. Fode aret kouyonn dimoun. E lor la, zot pa pe travay. Lavil la delabre. Ou get semin. Semin, ou bizin met bann konkour. Kisannla ki sanpion lor bann trou. Lor bann trou. Ok? Apel sa vil de trou. Curepipe, nou kapav apel li vil de trou, vil nwar. Lot zour la, dan enn reynion, ou dir, mo krwar nou bizin fer sanz so nom. Ant Mahebourg, laba ena vil nwar, isi vil limier, nou switch. Wi, nou switch bann nom. Wi. Ou kone, kan lanpoul brile, mo'nn konpran ki minisipalite pena lanpoul. Ziska sa pwin la, inn arive. Zot pena lanpoul. Pena lanpoul pou sanze. Wi. Ena landrwa, dan Curepipe, pe al ziska enn an pou sanz enn lanpoul. Koumsa finn arive. Mwa, mo bizin dir ou, kan mwa mo ti konseye, detanzantan, ti met enn lekip konseye tourn dan lavil leswar. Pou al gete, pou al double check ki pe fer, ki pa pe fer. E lerla, ou dir bann ofisie, atraver komite, ou dir, vwala, nou ti fer enn ti lekip, nou'nn al gete, me boukou landrwa pa alime. Donk, bann fasilite sportif, preske pena. Enn bann rar ena, seki mwa, mo finn mete kan mo ti konseye e lemer. Le gymnase James Bertie David. James Bertie David, wi. Ena osi bann drin. Tou bann drin ki nou finn mete, a se zour la, nou pa trouv bann drin pe netwaye. E se poukwa finn gagn inondasion dan plizier landrwa. Me selman, lemer avek bann konseye la, gagn zot lapey sak mwa. Lapey, zot konn pran. Nou, lepok, nou ti pe travay kado. Ou kone, bann konseye pa ti pe renimere. Pa ti gagn, wi, pa ti gagn. Zis lemer, lemer, petet adwin mer, si ti gagn, bon, lemer avek adwin mer, wi, avek chief executive. Apre, ariv enn serten moman, lor dernie lane ki koumans gagn kas. Mo krwar ti pe gagn dan le 9000 roupi ou 8000 roupi. Lor dernie lane. Pou bann konseye, konseye, wi. Mintnan, mo pa kone konbien zot gagne, me zot gagn boukou plis ki sa. E la isi, ena rezilta. Travay pa pe fer. Mwa, mo panse, si mo ti dan zot plas, mo ti pou gagn onte. Demisione, ale, matlo. Les sa pou lot dimoun, seki anvi travay. Me mo panse, apre eleksion zeneral, pou bizin met eleksion minisipal. Pou bizin tir sa bann la. Setadir, o nivo minisipal, si bizin balie karo, bizin tir zot. Parski nou bizin lavil ki korek pou viv kouma lontan. Mo dir dimoun zordi, konpar nou lavil zordi e 10 an de sela. Bazar, ou kone kan dernie fwa inn penn? Bazar de Curepipe. 2009. Mwa mem sa, kouma ti lemer. Zis pou pa tire. Zis pou pa tire, 2009. Savedir, omwin 14 an, non? Pa finn pas lapintir. Pas lapintir lor bazar. Wi. Si ou al devan bazar leswar, al gete komie lera ena. Deratizasion, savedir pena. Donk, se enn lavil anba lao. Ou pou dakor ar mwa, Maguy Ken, si, li pa zis dan bann lavil, kan nou get lepei an antie, kan nou roule, Lil Moris sal. Extra sal. O nivo lanvironnman, kan nou gete, ena fwa, nou ena di sousi a nou fer, non? Boukou, boukou. Ankor pe rekrite mem, pe swadizan netwaye partou. Mo pa trouv rezilta. Li vreman pa fasil. Me ou panse, Maguy Ken, dimoun pe dir sanzman, sanzman, et cetera. Zot ena kanmem enn gro travay ki pe atann zot devan. Boukou. Se enn gran boulo devan nou. Ou konfian avek, zot pou kapav remont lapant e refer Moris briye kouma nou ti ete avan, petet? Me nou ti la avan. Kan nou ti la, dimoun ti pe dir Moris se enn model. Moris, bann la dir ti enn paradi. Zordi, ou kone, mo konn boukou etranze ki la. Zot per. Li pa fasil, sa kalite Moris inn vini. Me kelkepar, ena ankor dimoun, Maguy Ken, ou dakor ar mwa, ki pou dir ki, a lepok, le Parti Travayis n'était pas mieux avek Navin Ramgoolam. Mo dakor ki nou pa pou gagn pir ki sa. Nou pran size ladrog. Ou kone, inn gagn anviron 1 an, 1 an de sela, mo ti fer enn kozri lor ladrog. Zisteman, kan nou koz, nou ti fer kamarad Ali Lazer vinn dan Curepipe, nou invit bann abitan de Curepipe, inn fer enn kozri, inn amenn osi bann dimoun ki ed bann droge, inn amenn bann ansien droge, kot bann ansien droge rakont zot lavi, kouma zot ti ete, avek boukou de difikilte, zot finn resi sorti ladan. Parmi enn ladan dir koumsa, kan ou al aste ladrog, ena dimoun plis ki dan bazar. Mo dir ou fransman, mwa, mo pa ti krwar. Me ti ena enn fwa, ti ena enn video ti pe zwe lor rezo sosio. Mo krwar ti ena enn drone, non? Ti pe filme, kot dimoun pe met lake pou aste ladrog. Donk, lerla, apartir de la, kouma mo trouv sa, mo dir, ler inn vinn mari grav. Dimoun dir ou, sitiasion tre grav a Moris. Zot dir ou, tou dimoun kone kot vann ladrog. Exsepte lapolis. Zis lapolis ki pa kone kot vann ladrog dan Moris. Me o nivo Curepipe, kouma lasitiasion inpe o nivo ladrog? Parski nou trouv boukou, boukou rezion ki afekte par ladrog sintetik, bann zenes, bann zenn. O nivo Curepipe, kouma, quel est l'état actuel de la jeunesse koumsi? Mo panse ladrog partou. Me kan ou konpar li 10 an de sela, li pa ti koumsa. Ou kone, 10 an de sela, kan ou marse par la, par isi, ou santi ki li ti boukou, boukou pli korek ke sa. Azordi, ou trouv kareman bann la pe vann sa partou, an plin semin. Savedir, bann trafikan, zot pe gagn larzan, pou zot, se enn biznes. Zot pa kas latet, zot pe fini lavi bann dimoun. Me bizin pans sa bann dimoun ki pe pas mizer ladan. Bann paran. Enn desant ozanfer, sa. Bann paran ki pe trouv zot zanfan ladan. Zot pe anvi ed zot zanfan sorti ladan. Malerezman, parfwa, sa bann zanfan la mem viktim deza. Zot, si zot anvi sorti ladan, zot pa kapav. Zot rant dan enn serk visie, anfet. Mwa, mo konn bann fami ki la, kouma dir, touse par sa. Li vreman pa fasil. Xavier Duval ti pe dir ki, a enn serten moman, nou ariv enn narco state. Ou panse nou pou kapav sorti dan sa fleo kot nou arive? Parski kanmem, mwa, mo dir ou, fransman, kan ena plas kan ou rantre, li fer ou per. Kan ou get le konportman, kouma bann dimoun viv, et cetera. Mwa, pou mwa, ena plas kan ou rantre, nou pa lwin avek bann pei kouma Mexik, kouma kot ena bann favela, et cetera. Ou panse nou pou kapav konbat? Parski kanmem nou pe konbat, nou pe koz konbat lamafia de ladrog la. Ou panse li pou fasil? Ou panse nou pena swa? Non, li pa fasil. Nou pena swa, nou bizin pran letoro par lekorn. Si bizin, ou kone nou pa spesialis la, non, me nou bizin, kot bizin met spesialis, nou bizin fer bann spesialis vini. Si bizin pran bann dimoun deor ki ena lexperyans ladan, nou bizin fer li. Li parey kouma le touris, hein. Le touris, par exanp, mwa, mo finn al o Maldiv, enn lepok, pou al konpran, parski enn lepok, Air Mauritius ti pe retir boukou, li ti pe siprim plizier larout. Donk, kan li siprim bann larout, otomatikman, pou gagn mwins touris. Me mwa, antan ke minis a lepok, mo pa ti oule ki sa arive. Donk, pou ariv enn moman kot mo ti met plizier stratezi debout, kot mo ti bizin travay boukou lor bann nouvo marse, me bann marse kot Morisien pena lexperyans. Donk, lerla, mo finn al an Inn pou al rod bann wedding planners de bann miliarder. E a lepok, preske tou le mwa, ti ena plizier maryaz. Big Indian Fat Wedding, wi, plizier maryaz de miliarder a Moris. Ambani, par exanp, mo'nn deza al dan enn maryaz kot li ti invite dan Moris. Ok. Ok? Li ti vini ar so garson, ar lafami, parey pou boukou de selebrite, right, ki finn marye dan Moris, mo finn al dan bann maryaz la. Donk, nou ti atak enn nouvo marse, enn nouvo prodwi, parski maryaz, nou pa tro fer, par exanp, an term touris vinn isi. Donk, mo travay lor la, e osi le marse arab e le marse sinwa. Right? E mo finn al o Maldiv, pourkwa? Pou al konpran kouma bann Maldiv atir le Sinwa. Parski le pei de Moris, le prodwi morisien, ena plis kapasite, plis posibilite ke Maldiv. Efektivman, wi. Parski Maldiv, anfet, li ena boukou lil, e lor sak lil, parfwa bann lil la pli peti ke Lil o Serf, ena enn sel lotel lor la. Savedir, an 5 minit, ou fini vizit lil la. Ok? Donk, mo'nn al sey konpran pourkwa bann la swazir Maldiv. Donk, se enn kestion de vizibilite. Maldiv pli vizib, pli koni ke Moris. E Moris, an Sinn, zot pa kone ki ete sa. Moris est connu en Europe, mais pas dans beaucoup de pays. Donk, lerla nou ti koumans nou kanpagn de vizibilite. E se pourkwa ariv enn moman kot Maldiv ti pe fer enormeman, plis de 500 000 Sinwa, nou, nou ti pe fer 5000. Ok, ariv enn moman, nou ariv 100 000 alafin mo manda. Setadir, an lespas de 2 an, li sort 5000, li ariv 100 000. 100 000. Wi. Me azordi, mo pa kone konbien pe fer, me mo panse pa gran soz. Me, ben, azordi, avan yer, mo pe ekout enn de bann meeting du Premie Minis sortan, kot li pe flat so gouvernman, li pe dir ki nou resi ariv 1 milion touris. For probableman ki so bann forecast pou le prosenn lane, si li la, biensir, kot zot pou double sa. E mo tann mem Steve Obeegadoo pe dir, antan ki minis touris, li satisfe de so performans avek bann arive touristik, e ki zot pe pans ki sa pou double. Ou krwar ladan ou? Parski kan nou get touris ki vinn Moris, apre ena dimoun plegne ki bann touris pa pe depanse dan Moris. Kel e le problem? Ou kone, si li pe satisfe ar 1 milion touris, me 10 an de sela, mo ti minis touris. Savedir ziska 2014, nou ti ariv 1 milion. Nou flirt le 1 milion. Savedir 2014, 1 milion, an 2024, nou ankor 1 milion. Me nou fail. Mo trouv sa enn failure. Donk, mo panse ou bizin fer enn interview enn lot zour avek bann otelie, bann tour operater, zot pou koz lor li. Le minis. Non, le minis, parski bann-la dir, zot pa gagn vreman sa koudmin ki bizin la. Ok. Donk, li pa fasil pou gagn randevou ar li. Non, li bon, li bon, wi, ou pe partaz sa informasion la avek nou, parski kan nou ekout le minis koze, sirtou kan ou pa konpran nanye ladan. Ou bizin zwenn dimoun. Kan ou pa konpran nanye, ou bizin zwenn dimoun pou konpran. Me si ou ranferm ou, me lerla, minister la vinn lor pilotaz otomatik. Ki ou sipozision, ki ou propoze koumsi pou nou pe, kan nou get Sesel, inn remont lapant apre Covid, mem Maldiv, mem Lekomor. Me Moris, nou touzour pe pietine, nou touzour pe rod par isi, rod par laba, ena obzervater politik, kouma ou pe dir, bann otelie dir ki zot dan problem. Nou pe gagn touris, wi, me reveni FDI, ou kone la, wi, nou an oktob la. Boukou otelie dir mwa desam pa sa bon. Bann rezervasion pa terib. Parski, anfet, bann vol, setadir bann pri biye avion, ser, tro ser. Ok. Donk, li vinn enn sousi, ou kone dimoun, larzan ki dan so pos, sa li ki deside ki li pou fer ar sa. Donk, li ena enn swa, ena pa zis Moris ki existe kom destinasion. Me kan ou get bann occupancy o nivo de bann lotel, malgre seki nou dakor, mwa ki ena laplipar lotel ki afis le konple. Non, pa tou. Kouma nou explik lefe ki enn kote nou pe dir Ou pe dir sa pou bann gran group. Ou pe dir sa pou bann gran group. Ena boukou pe soufer. Ok? Bann gran group afis konple, wi. Me bann gran group, le feedback de desam, se bann gran group ki pe dir pa terib. Ok? Pou desam, parski le biye davion li tro ser. E ou panse enn Ou kone, nou marse, se swadizan haut de gamme. Wi. Me ou ena, me si biye davion, wi, si biye davion ek lasam, kan ou pe azoute, li depas le Maldiv, li depas le Sesel. Me lerla, bann-la dir, be, vo mie nou al laba. Wi, definitivman. Ok? Ou panse nou bizin revwar nou stratezi? Ou kone, pou mwa, mo panse se enn mank de siez davion. Pli ou ena siez, pli bann avion pou compete. Ok? Parski li inpe monopol la aktielman. E Air Mauritius pe fer boukou ditor osi a limaz de Moris. Wi. Right? Ou pe dir nou, siez davion, wi, mo nek koz enn kou lor Air Mauritius avan mo oubliye. Mo kapav dir ou ki Air Mauritius pe gas limaz de Moris. Larezon, se ke pran ransegnman, oubien pandan de zour, nek dibout a laeropor pou gete konbien vol anile. Ok? Li dir nou koumadir vinn enn konpagni CNT. Extra. Wi. Aster, pena ler, pena limit. Vwala, mazinn ou, dimoun parfwa rant dan avion tou. Li bizin resorti. Pa pou ale. Wi, pa pou ale, zordi pa pou dekole. Wi. E ki fer sa bann dimoun la? Sertin avoy zot dan bann lotel, nou pe koz, li fini ariv minwi, 1 er dimatin la. Retourn zot dan bann lotel, e mo dir ou. Air Mauritius ki pey sa la. Air Mauritius peye. Wi. Aster pa gagn lotel, pa gagn lasam. Li pran delorye, donn bann-la dormi laba mem. Dan airport. Wi. Mo pe dir ou sa an konesans de koz. Non, efektivman, mo trouve, mo osi, mo deza, mo pe dir ou sa an konesans de koz, parski enn dimoun, so fami, inn al kit li laeropor. Li sipoze pran avion 11 er diswar. So avion pa dekole. Li sonn so fami pou pran li, repran li ver 1 er dimatin. E dimoun dormi sa ler la. Li pa gagn personn, parski bann telefonn an mod silans. Dimoun la sonn kot mwa. Be enn dimoun an detres pe sonn mwa, be lerla mo resevwar li kot mwa. Yeah. Ok? Li rant kot mwa preske 2 er dimatin. Me sinon, li dir ou, Air Mauritius, li dir li pa pou repran ankor. Parski Air Mauritius donn li delorye, dir li dormi laba mem. Dormi dan airport. Wi, dan laeropor. E tou bann siez laba la, be feray sa. Ou kone, pa pou fasil sa. Non, me se enn zafer ki nou panse nou tou dakor, le degré d'incompétence au niveau Air Mauritius, ça se voit. Mwa, mo pou dir dimoun, konpar Air Mauritius ant zordi e 10 an de sela. Efektivman. Partou, e dayer mo dir li piblikman, nou ena enn gouvernman ki pe zer lepei, zot pa met the right person at the right place. Se sa le sousi. Zot met inpe pou fer plezir. Bann dimoun ki zot kapav kontrole. Vwala. Wi, wi. Par kont, kan nou dir sela, ti ena bann dimoun de kalib. E nou fire kan pa bon. Kan fire pa bon, me lot kan vini, li pou make sure ki li perform kouma bizin. Marc Sickiane, ou pe dir nou tousala, ena enn lot gro problem dan Moris, ou'nn koz taler la. Ena boukou zenn, kouma mwa, ki apre seki inn arive, seki nou'nn tande dan pei la, phone tapping, ralanti internet, lanrezistreman de bann lapel, kan nou trouv, kan nou tann bann konversasion dan le konteni mem, kouma pe sanz dese enn dimoun, tir, pe sanz so cause of death, pe manipil rapor letopsi, pe ekout ou konversasion dan ou lavi prive, li fer nou reflesir, li pa donn nou lanvi pou res dan sa pei la. Ou antan ki enn depite sortan de Lalians di Sanzman, ki pe repoz kandida, ki pe apel a bann dimoun pou vot di sanzman, kouma ou pou rasir sa zenes la, ouswa mwa mem, ki demin, sa lepizod la pou deryer nou, e pa pou ena bann tantativ parey pou, koumsi, enn atint a lavi prive, sirtou bann sitwayin? Mo kapav dir ou, ou ti deza minis. Kan ou get seki pe pase azordi, kan ariv enn maldonn, Premie Minis dir ou, lanket pe fer. Par kont, dan lepase, kan mo ariv enn ti zafer, boukou mwins seki pe pase azordi, minis la bizin demisione. Responsab bizin step down, wi. Toutswit, pena pou negosie nanye. Step down, toutswit. Azordi, dir ou, atann, lanket pe fer. Lepep pe ankor pe atann. Apre, ariv ziska lafin so manda, sa dimoun an kestion la pa gagn tiket, li met enn nouvo figir. Zot zwe zis ar letan. Li met enn nouvo vizaz, ki li, li pena kastrol, parski li nouvo. Ok? Mo kapav dir ou, kan mwa mo ti minis, nou pa ti gagn drwa sonn komiser de polis. Ou trouve, ou tande komie konversasion inn gagne ar komiser de polis. Aster bann la pe dir AI. Ou konpran, nou, kan nou ekoute, nou kone lekel AI. Kan nou ekoute, nou kone lekel reel la. Morisien pa osi kouyon ki sa, pa osi. Anfet, pe pran Morisien pou bet. Pa osi bet ki sa. Donk, Morisien finn fini deside ki zot pou fer le 10. Li enn kestion de zour mintnan, nou res 10 zour. E mo kapav rasir sa bann zenn la, ki nou, nou pa ti gagn drwa interfere. Dayer, de le premie zour di kabine, le Premie Minis dir nou, vwala, ou pa gagn drwa sonn komiser polis, ou pa gagn drwa sonn enn stasion lapolis. Atansion, parski parfwa ou trouve, ou kone, parfwa bann azan, pa kone ki zot gagne, inn ariv enn problem. Mo pe dir sa an konesans de koz ki arive aktielman avek se gouvernman. Ariv enn problem, bann la, zot deklar pli sef ki sef lapolis la, tou li. Parski zot ena dimoun dan gouvernman ki zot panse pou kapav tir zot. Me nou, nou pa ti gagn drwa koze ar lapolis pou sa bann zafer. Ti fini dir nou. Parfwa mo trouv bann loto, bann depite, bann minis, roule a tout vites. E radar flase tou. Me mo tann dir, zot pa gagn kontravansion, zot. Anleve sa. Me nou, nou lepok, nou, si gagn, si zafer la flase, ou peye, hein. Li koumsa sa. Donk, ti ena enn disiplinn. E azordi, tou dimoun Premie Minis dan sa gouvernman la. Se poukwa li koumsa. Se koumsa ki sa gouvernman la, kouma dir, pe crash. Right? Se poukwa mo kapav dir ou ki zot pena direksion. E se poukwa, kan ariv le 10, lepep kone ki bizin fer. Nou pou konklir lor la, petet Marc Sickiane, ou ena enn, ou ti enn gro morso, me enn, isi ki enn vie rotie dan lapolitik, li aktielman DPM, Steven Obeegadoo, ki pou adverser prinsipal dan Curepipe. Kouma ou kalifie so parkour antan ki minis e antan ki depite de Curepipe? Ou kone mo, ou mem antan ki enn abitan de Curepipe, ou satisfe antan ki, avek ou DPM? Ou kone, premierman, mo konn li tre bien. Isi, mo konn li isi an 2014. Se enn dimoun ki ena enn fas kan li dan lopozision e li ena enn fas kan li dan gouvernman. Mo panse ou'nn ekoute inpe bann video, efektivman, bann video ki ti ena lor YouTube, right, kot li dir, enn depite, ou vinn so prizonie. Mo pa konn bann mo exak, me li dir, ou vinn so prizonie, kan ou fini vot li, li promet ou boukou de soz, me apre li fer zis lekontrer seki li promet ou. Me mo trouv li mem ki pe fer sa la. Mwa, mo panse ki li bizin resezi li pou so bienet, hein, pa pou mwa, pa pou lapopilasion, pou limem. Right? Parski azordi, popilasion pe trouve ki ena de fas avek seki pe arive. Azordi, popilasion pe trouve ki kan popilasion tap so laport, nou gagn feedback ar so bann propazan, hein, bann amer deor li. Me li difisil pou so popilasion, pou bann elekter zwenn li, parski li pa gagn letan li. Ok? Par kont, pou so mama, li konn okip vit. Right? Mwa, mo kapav dir ou ki dan lespas enn semenn, enn zes sa, sa zafer swadizan parti, tousala. Premierman, mo ti minis. Pa pou kapav kouyonn mwa. Kan ou minis, kan ou pa la, ou pa avoy papie. Right? Ou ki deside ki papie pou avoye. Ki papie pou avoye par le Konsey de Minis. Le minis konserne ki avoy papie kabine. Right? E kan ou pa la, kan ou pa Moris, okenn papie pa sorti. Personn pa gagn. Right? Amwin papie la sorti avek ou lakor. E lot minis siplean la ki koz lor la. Ou fini prevwar Cabinet Papers la, avan ou vwayaze, lerla li sorti. Me o ka kontrer, kan ou parti, ou pa avoy papie, li lozik sa. Parski ou bizin koz ladan, ou bizin koz lor la. Ou bizin vinn explike le Konsey de Minis. Donk, amwin li sorti avek so lakor, be lerla li fini dir, "Wey, to kone ki bizin fer, twa." Ou konpran la? E koumsa, kapav anbet enn lot dimoun, me mwa, mo ti minis, mo kone kouma sa pase. Right? Li okip so frer. So frer EDB. So madam, li retourn SICOM. SICOM. Right? Apre enn gro konpansasion. Be mwa, kan mo ti minis, mwa osi mo deza minis. Mwa osi mo ena frer, mwa osi mo ena ser, mwa osi mo ena papa, mwa osi mo ena mama. Mo pa trouv mo'nn fer nanye pou zot. Ok? Bann-la konn debrouye par zot mem. Nou, nou la, kan nou eli, nou la pou lepep, nou. Nou bizin redres pei la. Nou bizin travay pou lepei. Nou bizin travay pou mandan. Kone, taler la, mo pe dir ou, lalimier parfwa pa alime. An konesans de koz, parski devan mo laport, parfwa enn an li pa alime. La, aktielman, li alime, mo bizin dir ou. Atansion, la, zot al verifie, zot dir li alime. Omwin enn an, lalimier pa'nn alime. 2 mwa de sela ki zot inn repar li. Omwin sink lalimier, sink kolonn de swit. Me mo pa sonn pou mwa, mwa. Parski mo kone zot ena problem lanpoul. Mo pa pou al sone pou tir sink lanpoul pou fer met kot mwa. Mo prefer lager pou bann dimoun kot vreman so lari fer nwar, kot, atansion, dimoun tom anba, tom dan kanal. Mo prefer get koumsa. Right? Me zame mo'nn sone pou mwa. Parski kan nou eli, nou eli pou servir lepep, pa servir swamem. Me mo trouv li, li pe get zis pou li an priorite. Max Ekuin, ou paret, apre pli enn er tan ki nou'nn koze, ou paret bien konfian ki ou pou dan parlman, pena de dout. Mo konfian parski mo pa'nn some pandan tou sa lane ki mo'nn depite la. Mem kan mo pa ti depite ant 2014 e 2019, mo ti lor terin. Mo enn dimoun ki kontan travay pou mo sirkonskripsion. Mo kontan ed bann dimoun. Mo enn dimoun plis sosial ki politik. Dayer, si ou get mo parkour, mo finn ed boukou dimoun dan Covid. Pandan Covid, mo pas preske tou sa bann mwa de Covid la, mo finn ed dimoun, mo finn al donn manze dimoun, mo finn al donn bann masinn oksizenn a bann dimoun. Kot, mem an deor de Curepipe, hein, parski kan enn dimoun ou trouv li pa bien, ou trouv li pe al mor, be li pa zis Curepipe ki ou pou kapav gete la, kot ou kapav ede, ou ede. Dayer, sa ti pas lor enn radio prive, e mo'nn tenir a telefonn radio la, mo dir, "Ok, mo pou donn enn masinn oksizenn, enn misie ki res a Sainte-Croix." Sete enn 31 desam, lematin ver anviron 8 er, 8 er pase, kan mo'nn sone, dimoun la ti an direk li isi, li ti dan ENT, kot li rakonte toulezour pandan sa Covid la, pandan lemwa de desam, enn dizenn de personn pe mor otour de li dan ENT. Limem dan so latet, li ti pe panse li pe ale, li enn kestion de zour. E li finn resi sorti ladan. Me selman, lopital dir li, li pa gagn desarz, li pa pou gagn desarz, tan ki li pa ena enn masinn oksizenn. E a laradio, pwiske mo ti ena, mo dir li, be mo pret ou enn masinn. Kifer mo dir prete? Parski zour li pa bizin masinn la, mo kapav pret li. Dayer, apre anviron enn 6 a 8 mwa, li finn rapel mwa. De tanzantan, mo ti pe pran so nouvel, me li ti rapel mwa, li dir mwa, mo retourn ou masinn, zordi mo anvi gras a ou. E mo repran mo masinn, e mo dir ou, fransman, kan mo trouv li le 1er zanvie, 31 desam, mo ena kit masinn. Kan mo trouv li devan mwa le 1er zanvie, mo pa ti panse li ti pou reisi. Parski koze, li pa ti pe kapav. Kan li ti koze, li ti pe toufe, ziska mo dir li pa bizin koze. Donk, azordi, sa masinn an sirkilasion. Dayer, mo ena anviron kat, sink masinn ki mo pret bann dimoun an non-stop. Azordi, mo realize ki ena boukou dimoun ena problem poumon. Mo pa kone si se bann sekel de Covid, me boukou de bann personn, parfwa aze, parfwa pa aze mem, bann zenn, me zot ena bann problem poumon. Donk, mo ed sa bann dimoun la. Tan ki ou kapav ede, ou ede, tan ki ou kapav sov enn lavi, ou sov enn dimoun. Donk, vwala. Zot dir service to man is service to God. For louab seki ou'nn fer, anfet, pandan Covid. Ou kone, mwa, mo finn elve dan enn fami kot mo granper, me paran finn touzour edik mwa dan enn fason kot tan ki nou kapav ede, nou bizin ede. Parski sertin dimoun, zot parfwa dan enn petrin pa fasil, me si nou, nou kapav tir li ladan, nou tir li. Donk, mo finn touzour travay avek boukou de plezir. E se poukwa kan mo resi ed enn dimoun, mo santi enn satisfaksion. Par exanp, kouma mo dir ou, sa misie la finn resi sorti ladan. Ti ena mem enn bebe de 4 mwa anviron. Li, li ti bizin enn masinn spesial. Donk, bann masinn oksizenn, li koumans apartir de 1 lit par minit ziska 10 lit par minit. Me li ti bizin enn masinn de 0.5 lit. Donk, lerla, li, mo ti fer enn masinn, mo ti inport enn masinn pou li. Ok. Wi, mo al donn li sa. Me li, malerezman, li pa'nn reisi. Wi. Sete enn bebe de Beau Bassin, ki abit a Beau Bassin. Me nou seye tan ki nou kapav. Wi, vwala. Le mot de la fin, Marcus Yeekun, si ou ena enn mesaz a tou bann abitan de Curepipe ki pe ekout ou, donk, sirtou dan la sirkonskripsion nimero 17. Anfet, mwa, mo enn dimoun ki respekte bann desizion dimoun. 2014, mo finn perdi, mo finn aksepte. Azordi, mwa, mo pou dir tou bann dimoun, reflesi bien avan ou vote, konpar ou lavi azordi e 10 an de sela. Vote avek boukou de disiplinn. Nou ena 10 zour devan nou, mem nou ankoler azordi avek seki pe pase, sirtou seki finn pase se matin, avek bann koupir de bann rezo sosio. Donk, nou res kalm, nou ena zis 10 zour, 10 an nou soufer. Nou al vote avek boukou de disiplinn e vot boner pou bann-la pa vot dan ou plas. Mo pa kapav termine san pa poz ou sa kestion la, parski ena kanmem enn seksion de lapopilasion ki touzour ena enn apreansion lor le lider de l'Alliance du Changement, le Dokter Navin Ramgoolam. Bon, li finn dir ki efektivman li finn fer bann erer. Eski ou, dan lafason ou trouv li, dan lafason ou konvers avek li, ou trouve ki se enn dimoun, enn changed person, avek plis de matirite, plis de sans de leta? Parski kanmem, kan nou gete, li vre, si zordi nou ferm nou lizie pou enn minit, nou dir, nou konn kontex elektoral, larealite elektoral morisienn, kouma li ete, meton pou enn minit, le Dokter Navin Ramgoolam pa ti la. Ki ti pou arive? Kisannla ti pou adverser Pravind Jugnauth? Me, de lot kote, kouma mo dir ou, ena sa mem dimoun ki ankor ena enn apreansion par rapor a limaz de Navin Ramgoolam. Eski ou panse, ki ou dir sa mem dimoun la, petet, ki touzour ankor dan le dout, ki kapav ankor pe fer zot retisans pou donn zot sipor Lalians di Sanzman par rapor a sa fe la? Premierman, tou dimoun, inklian ou, inklian mwa, tou dimoun fer erer dan lavi. pa 100% parfe. Parey kouma taler la, mo'nn dir ou, an 2019, ti ena bann frod elektoral, nou'nn aprann depi sa. Donk, nou tir bann leson de lavi. Donk, c'est à nous de corriger. C'est à nous de rectifier le tir. Ramgoolam, anfet, mo kapav dir li enn extra gran dimoun. Se enn dimoun ki koz avek sinserite, se enn dimoun ki anvi, avan li ale, li redres sa pei la. Donk, mwa, mo kapav dir ou ki nou konfian, ki nou enn extra gran lekip avek boukou dexperyans, sa inportan. Nou ena lexperyans ki lot kote pena, parski nou trouve ki laplipar bann kandida lot kote, se bann nouvo vizaz. Savedir zot aksepte ki zot lekip finn fane. Donk, kifer sa bann dimoun la pa finn gagn tiket? Parski finn fane. Sanksionn zot, efektivman. Vwala, inn sanksionn zot. Le Premie Minis finn sanksionn zot. Donk, nou, nou enn lekip soude e lexperyans, e se nou ki pou redres le pei. Vwala. Nou pou terminn lor sa bann dernie mo de Marcus Sik-Yen la. Mersi boukou, Marcus Sik-Yen, pou 1 er tan ki nou pas ar nou. Sa fer nou plezir ki nou gagn ou, me sirtou bon kouraz pou la kontinuasion de kanpagn. Mersi. Nou konpran ki enn kanpagn pas tre vit, anfet. Pas tre vit, ki nou pe apreann inpe letan, nou kone ki ou okipe avek la kanpagn, e sirtou bon kouraz pou la kontinuasion de kanpagn. Nou espere ki tou pas dan lord, nou refer enn lapel a tou bann internot, tou bann oditer ki pe ekout nou. Nou a 9 zour selman de zeleksion, mwa, mo panse la meyer repons ki zot kapav donn so gouvernman e bann lotorite par rapor a seki pase se matin, vre repons ki zot kapav donn li, se atraver zot lakrwa le 10 novam dan bann sal de vot. Pena okenn mwayin apar sa ki ou kapav reponn a Pravind Jugnauth e so gouvernman. Sur ce, mo swet zot enn bonn fin de sware. Nou pou retrouv zot dimans pou enn emision spesial, petet kot nou pou kapav swiv le meeting de l'Alliance du Changement an direk lor nou paz Facebook. E answit, apre, nou pou ena efektivman nou lemision Ou Koze Nou Tande, avek mwa mem e Yogita ki pou ena le plezir akeyir zot e partaz lemision ansam avek zot. Sur ce, bonne